Jesteśmy polskim producentem central wentylacyjnych i zależy nam, aby jak najwięcej firm mogło korzystać z wysokiej jakości produktów wytwarzanych w Polsce, bo jest to dla nas powód do dumy i ogromna wartość. Przywieźliśmy tutaj kilka central, żeby pokazać Wam naszą codzienność, jak pracujemy z centralami. Mamy centralę zewnętrzną, mamy pomieszczeniową, mamy też małą domową. A jeżeli jesteś firmą, która projektuje, instaluje lub działa w budynkach, gdzie trzeba zwentylować pomieszczenie, możesz skontaktować się z nami tutaj, żeby sprawdzić naszą jakość i żeby poprawić jakość wentylowanego powietrza.